Tartu Tammeka vasakkaitse Kevin Aalo, kas see oli hooaja kõige raskem mäng sul praegu, mis sul asja selja taga ei? Kindlasti. Ja see oli tõesti kõrbe kuumus ja väljak oli ka nii kuiv ja siuke kõva, et ja ütlen nii, et see oli tõesti hooaja praegu kõige raskem mäng. On olnud hullemaid? On. Kui meie Floraga käisin Iisraelis, oli umbes sama kuum, et on olnud ka siuksed hetki. Ja. Aga mis siis täna valesti läks? Esimene poolaeg? No ütleme nii, et ei läinud nende jooksudega kaasa. Me teadsime, et nad liini taha otsivad ja ongi individuaalsed mingid eksimused ja ei läinud jooksudega kaasa. Ja sealt Flora karistas meistrilikult seda ära ja 3-0 võitsid, et miks ma. Ja teine poolaeg, kas võib öelda, et läks paremaks või läks selle arvelt paremaks, et Flora ei pidanud enam lihtsalt nii palju vahtima? Ja ega ma ütlen, me panime ka nagu juurde, et me ei saanud lasta siin seda käest ära seisu, et siin Tammeka sünnipäev ja et nagu au asi oleks ikka. Et tulime teisele poolele niimoodi, et anname kõik mehed, et äkki saame ühe selle kätte ära või siis vaatame edasi, mis saab, et kahjuks seda ei tuld. Aga jah, teeme korrektuurid ja reede juba uus mäng. No 3 nädalat pausi oli, kas enne seda oli 8 järjest või võiduta, nüüd on 9, kas mis viskond sees toimub? Erilist ei tahaks öelda, mis seal võistkonna sees toimub, et see on meie asi, aga ütlen nii, et alla me pole annud ja nüüd on meil jälle punt nii-öelda koos, kõik vigastatud on tagasi tulnud, et ma ütlen, et siit me hakkame alles tulema. Olgu, ootame, kuni tulete ja kuni kohale jõute. Yeah. Selge, aitäh sulle ja...